ya Kiamokamo Township eskuru yoborose gotoka sensemo ya Gisusu nigo abaibori barokana kwe murungania maega yomote kugwera chinyumba chiake bara amona gati ye birasi egotebekana buna emete yesimekirangene eskuru nigo yosimegete emete yo arokane kugania obori mu bweskuru egento babere bakomochia kyandege 10 umurikeito Brian Saginisena noroboti rwa senchira yobekirano Chinga kichinga onkegima ase eskuru yoboroso ya Kiamokamo DEP Township ase wadi ya Gisusu Nyaribari Masabe County ya Kisii magega ya gati emetes mekirem barabara eskuru eyo kogwera chinyomba chobo chanuli tukore ya Jumamosi Mumbo gwana bwa eskuru mbo gwana takoligererigwa ekara demarcation ya jete gakora demarcation yakabeka ekotinja ite tiwarusie cha eroro rogario to munjueli to mugakongo njueli chiraininye mbana koruscha iyo mbana kona chamete bono ya iri eskuru chichoji eskuru chia kostiri milioni yamo na nuguta twamanyira konyore problem ende yo mukaza chichoji ria twagachirete bono nande chiagure twasinyirunganga kibono tokoenda nanda sare igo togosaba abantu ndwensi oranje gotokonya atokonye twabekire chi office chi twabekira mangana ito chi office yawo office yechi semi nemanyeta mangana aya na wana mambinto akwana na director oto advising aturiginjere ndeyonsi to make sure abana mbali ko ruskuru abana barabo bagenderere gosoma iboli pamoja na management na community engima na batono mwichano manenga kiesukuru cha kogendera kwatakana chicho ekyo twakonyito mwesimiwa chionse chiri no mote gokwana na bebuli beskuru yega nigo batumanyanya gosimeke mete nigo aberega gokuruma endemero yeskuru na gosimeke mete gosimeke bituma sobole mobega bokagere ko bwesukuru na boygo korosia fish pond asayo nigo boygo bamenta umwamatoyo nigo aberega kogosereria balimu na boygo ensemo ya boroki gwa beskuru yega asogotara nebe tichinga kichonsi ndo babere bagotara cyane mioro bagoturitania abana b'eskuru bagoturitania abalimu bagoturitania abaiboli bagoteba ngo boli muno bwa bw'eskuru eskuru gebwate sir igebwate title deed na kigeko gara abaiboli bachirere are eskuru babegire chiri solution ebindo bire eskuru within the school compound byonsipi bibeli possessed in eskuru biri mani ko be property eskuru ende twarenge gosaba no morembe abana baitongo cha gukubarenge togosaba omorembe umumurori aroro bichinga kichiae chingororo arorobe atoe chinga kichingororo togite sukuru mundaboni gatwatago ire endani amacha agenderete gotirimbuka obunoro tigatokure igeto sabonde bwensi oratokonye atokonye kamulanje bole mu bweskuru boirane boronge bunabole nali toranyare kobekana nechicho onde bwensi oranje otokonya amoje motokonye abana bagendere gosoma eko na abana tokorera kamuranje ogosaba kwabona serikali gosona na gati na gokonya eskuru yega konyora endemero yabo nabo go kobakonya kwagacha chinyombe cyo chiatagurwa no mote Gingo reporter Ndizi TV iretena na Brian Sagini Isena